हेलो बच्चों, आज हम बर्ड्स के नेम्स के बारे में जानने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। CROW क्रो, क्रो मीन्स कौवा। PIGEON पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। SPARROW स्पैरो, स्पैरो मीन्स गौरैया। PARROT पैरट, पैरट मीन्स तोता। OWL owl, owl means ullu. SWAN swan, swan means hens. DUCK duck, duck means battak. BAT bat, bat means chamgadar. PEACOCK peacock means more. OSTRICH ostrich means शुतुरमुर्ग। CROW crow, crow means कौवा। PIGEON pigeon, pigeon means कबूतर। SPARROW sparrow, sparrow means गौरैया। PARROT parrot, parrot means तोता। OWL owl, owl means उल्लू। SWAN swan, swan means hens। DUCK duck, duck means battak. BAT bat, bat means chamgadar. PEACOCK peacock means more. OSTRICH ostrich means शुतुरमुर्ग।